Пии аймаандағы Ут аалның чуртағҷылары суғ піди тозаанын хаҷан даа кӧрбееннер. Чонның ирелестері тағда наа сығара сап килген хара суғҷахтар сылтаанда пасталған. Олар аалзар ахчатхан суға хозылып, аның кӱзін илееде хозыбысханнар. Аал тастында суғның ахчатхан ідізі чайғыда уғаа тирең, кізі сынынҷа полар. Амды кӧрзең, киртінмессің дее. Ӱчіктерні часхы кӱні арачылап полар. Кізілер ізенчелер: суғ чир таман одыртчаң орынны сайбабас, сых ла чахсы кир салар. Пӱӱн тізең ӧӧн сағыссырас тураларны ал халарға. Декабрь айда Куйбышев аал чӧбі паза аймахтың устағ-пастаа суғны аалдаң хыйа чоллап, улуғ нимес тулғор пӱдір салғаннар. Че Наа чыл тынағ кӱннерінде суғ иргі чолынҷа ах сыххан. Дамбаны тыыдарға киліскен. Мынаң мындар чылығ пасталза, кирек уламох аар полғадағ. Пии аймааның устағ-пастаа Уттағы киректі хайығда тутча. Сыныхтағлар иділ парған, арачылығ тоғыстарын азынада пастирбыс, тіпче Алексей Богданов, аймах пазының орынҷызы. Мының алнында Сабинка, Хал паза Будённовка ааллар ідӧк тус чайылғанынаң ирееленҷең полғаннар. Суғ ідізін тирең хазыбысханда, сурығ пӧгіл парған. Уттағы чуртағҷылар орындағы ӱлгӱннің полызиинаң пасха, ибі чурттарын суғдаң хайди арачылирға постары сағын тапчалар. Аның чолына тоғыр тизек урчалар. Хайзы туралар сах ол оңдайнаң тосха кірбин тур халдылар.